Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi 23 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Sesel i bezwen bouz ver en tourizm pli soutenab pour ki sa lendistri i kapab kontinyen soutenir lekonomi pei. Lanfaz in ganny mete lo la pandan senpozyonm lo tourizm soutenab ki Departman Lanvironnman, Departman Tourizm e O Komisarya Britanik isi in organize. Konsey Minis in konsider plizyer dosye dan rankont ki i ti fer yer, in aprouv propozisyon PUC lo fason pour ogmant kapasite elektrisite e in osi tonm dakor lo bann nouvo non ki sa komite ki Prezidan ti apwente in propoze pour bann semen e batiman Victoria. Lakour i prolonz rimann sa de akize ki'n ganny sarze an koneksyon avek lesey pour met leksplozif kot stasyon petrol Grand Anse Mahé an Zen sa lannen. Touzour dan nouvel, en group zofisye imigrasyon pe swiv formasyon pour ed zot detekte bann dimoun avek fo lidantite e viktim lesklavaz modern. Prezidan Ramkalawan i fer en ladres virtyel kot en konferans o nivo dan kad 76yenm Lasanble Zeneral Nasyon Zini ki ti pe komemor 20yenm laniverser Deklarasyon Durban kont rasizm, e Prezidan i dir ki sa diversifikasyon rasyal sosyete Seselwa i nou lafors, e pour sa nou konsider nou konman en model pour larestan lemonn. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Departman Lanvironnman ek Departman Tourizm pe met lanfaz lo nesesite fer lendistri tourizm Sesel enn ki soutenab. Zot dir ki pei i bezwen vin pli soutenab anmenmtan ki son lekonomi i agrandi. Sa in sorti bomaten dan en senpozyonm lo tourizm soutenab pour bann akter e partner dan sa lendistri. Minis responsab sa de departman, Flavien Joubert avek Sylvestre Radegonde ti osi la. En sensor ki santi prezans dimoun dan en lasanm lotel, ki tenny ouswa alim aircon. Zadiryen pe aroze avek delo desarz ki'n trete e stoke lanmenm kot lotel Hilton Northolme. General Manager sa lotel, Daniel Fabry, i dir ki i enportan pour tou letablisman touristik antreprann bann proze pour ki zot vin pli soutenab. All the hotels in Seychelles have a sustainability action plan in place. Everyone does something. But the moment we sit and say, "Okay, how can we further save energy?" it's the moment that we start to look for new ways to do it. Tourizm soutenab i zisteman topik en senpozyonm dirize par Minister responsab pour sanzman klima ek lanvironnman, Departman Tourizm e O Komisarya Britanik isi Sesel. Dan sa senpozyonm kot lotel Eden Bleu, Minis responsab pour sanzman klima ek lanvironnman, Flavien Joubert, in dir ki pei i rekonnet nesesite pour soutenabilite anmezir ki lekonomi i kontinyen grandi. Seychelles recognizes the need to balance economic growth and environmental sustainability in order to ensure long-term sustainability and preserve the quality of life of our citizens. We strongly believe that whilst we strive for economic prosperity and development, there is also a need to continue with our policy of setting aside areas and spaces for protection. This is where nature-based solutions come into play. O Komiser Britanik pour Sesel, Patrick Lynch, in lo son kote anonse ki gouvernman Britanik, atraver son komisarya, pou siport Sesel avek en progranm plant pye dibwa pour ranvers kantite karbonn ki ganny large dan latmosfer. The British High Commission is doing our part in partnership with the Seychelles Park and Garden Authority. Under our Green Footprint Seychelles project, visitors can have the carbon generated by their flight calculated to a corresponding number of trees in order to offset that impact. They can then pay a small amount to plant indigenous species while on holiday, or pay a little more and have the trees planted on their behalf. The scheme is scientifically verified and has been developed into a very appealing activity product for visiting tourists. The UK government will fund the first 200 participants in the scheme, and we will then continue to subsidise the scheme and help to market it specifically to those tourists who otherwise might be hesitant to book a long-haul flight. But it is so much bigger than our small project. And it is also about more than just the carbon impact of air travel. Everything we do, from the food we eat, the products we buy, the power sources and water we use, has an impact on the climate crisis. Avek konferans lo sanzman klima, COP26 ki pe aprose, Minis Joubert i dir ki Sesel in fini anvoy en lalis lo son bann langazman, tel ki proteksyon 50% bann plant konman zerb lanmer ouswa seagrass ek lafore mangliye avan 2025. I dir ki bann tel langazman i ava ede pour ganny plis sipor enternasyonal. Sesel in deza soumet son bann lobzektif, son bann promes e son bann target pour li atenn. Anmenmtan, i annan plizyer diskisyon ki nou'n fer lo bann mesaz kle ki nou pou bezwen anmenn kot sa bann konferans, akoz parey mon'n fer sorti, Sesel i annan bann promes ki'n fer ki nou krwar i vreman enportan pour fitir nou planet, akoz i bann zefor ki pou kontribye ver sanzman klimatik. Me nou pou osi bezwen sipor, lasistans ek kolaborasyon bann lezot pei. Konsey Minis in konsider plizyer dosye dan rankont ki ti fer yer. Prezidan Larepiblik ti diriz sa rankont, kot parmi bann size zot in aprouv propozisyon PUC lo fason pour ogmant kapasite elektrisite e zot in osi tonm dakor lo bann nouvo non ki sa komite ki Prezidan ti apwente in propoze pour bann semen e batiman Victoria. Konsey Minis in donn son laprouvasyon PUC pour aste de zenerater ki annan kapasite pour prodwir elektrisite, swa par karbiran oubyen gas natirel. Lentansyon se pour ogmant prodiksyon elektrisite par 16 megawat lo Mahé. Sa i ava en solisyon pour lemoman pour demann pour elektrisite ki kontinyen ogmante ki PUC in prozekte. Konsey Minis in osi kontinyen egzamin propozisyon fer par Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal lo polisi landrwa travay lo karantenn e izolasyon. Gouvernman in dir ki fodre fer plis travay lo bann propozisyon, sa i ava apre ganny enkorpore dan lalwa avan lafen sa lannen. Dan lezot desizyon, Konsey Minis in donn laprouvasyon polisi nasyonal e plan daksyon stratezik lo konservasyon e zesyon resif koray. In osi resevwar detay lo partisipasyon Sesel dan rankont mondyal lo nouritir ki Nasyon Ini pe organize. Sa rankont i konmanse ozordi. Apre, in annan en lalis rekomandasyon lo sanzman dan non serten semen isi ki Konsey Minis in aprouve. Bann rekomandasyon in fer par en komite apwente par Prezidan. Zot in donn en lalis nouvo non serten semen, batiman e lezot landrwa an vil ki ti ganny son non aktyel swivan koudeta an Zen 1977. Bann nouvo non sa bann landrwa pou ganny anonse an Oktob. Finalman, Konsey Minis in osi resevwar en apersi lo preparasyon ki pe fer pour sa dyalog politik ant Sesel e Linyon Eropeen 2021. Sa pou deroul le 7 Oktob. Bann size ki lo azanda i enkli sitiasyon COVID-19 e son lenpak ekonomik lo pei, parmi lezot ankor. Sa de zonm ki'n ganny sarze pour lesey pour fer latak teroris an servan leksplozif ti pas ankour bomaten. Lakour Siprenm in demande ki zot reste lo rimann pour ankor 2 semenn pour ki zot avoka i ganny letan pas lo bann levidans ki prosekiter in anmennen kont zot. Sa ka ti pas devan Ziz Mohan Burhan bomaten, ki'n ordonnen ki sa de zonm i reste an detansyon ziska ki zot repas ankour le 7 Oktob, kot zot pou pled koupab ouswa non. Dan sa ka ant Larepiblik ek sa de akize, prosekiter in donn bann dokiman avek levidans lapolis an koneksyon ek sa ka. Dernyen fwa ki zot ti pas ankour, sa de zonm, enn aze 44 an e lot 50 an, ti ganny sarze lo trwa sarz ki konplo pour fer aksyon terorizm, lesey pour fer aksyon terorizm e posesyon leksplozif ki zot in fer zot menm. Zot ti ganny arete La Misère le 28 Zen sa lannen an posesyon bann materyo leksplozif dan transpor ki zot ti ladan. Ki mannyer pour detekte dokiman frod, obzerv profil pasaze, annan nouvo teknik demann kestyon e osi pli byen detekte trafik imen, sa i bann pratik ki 25 travayer limigrasyon pe rafresi zot konesans lo la, lo ki mannyer pour pli byen kontrol dimoun ki pe rantre dan pei. Sa formasyon 3 zour ki pe fer kot lenstitisyon Guy Morel ti konmanse yer. Lesklavaz modern e trafik imen pe pli ale vin en problenm dan lemonn. In estimen ki annan ant 20 a 40 milyon viktim atraver lemonn. La avek restriksyon vwayaz ki en kantite pei pe tire akoz pandemi COVID-19, i posib ki ava kapab annan en logmantasyon dan bann ka parey. I pour sa rezon ki 25 zofisye dan Departman Imigrasyon e Leta Sivil pe ganny formasyon pour met zot pli azour avek bann teknik modern pour ed zot detekte bann tel ka. Airport ek lo por i de landrwa isi Sesel ki sa bann dimoun i bezwen pase pour antre dan pei. Dan sa formasyon, sa bann zofisye imigrasyon pe aprann ki mannyer pour detekte dokiman frod, obzerv profil pasaze, aprann nouvo teknik demann kestyon e osi fason pour pli byen detekte sitiasyon kot pe annan trafik imen. Sa training i pa en keksoz nouvo. Mon'n deza fer training avan, me selman sa i en refresher course ki nou ekspekte pe aprann bann nouvo keksoz, vi ki bann teknolozi i avanse, border control osi en nouvo keksoz ki ganny dekouver, e nou ekspekte pe aprann bann nouvo keksoz ki pou ed nou dan travay. Vi ki nou fer bokou profiling airport sirtou, i pou ed nou bokou dan konpran pli byen mannyer pour nou profile pli byen bann dimoun ki antre, e pour nou kapab detekte dimoun ki annan bann move motiv, ki annan move lentansyon. Vi ki dan lemonn profiling, nou konnen mannyer dimoun osi in evolye, e bokou keksoz teknolozi, keksoz modern in evolye, i pou ed nou pour nou pli kapab fer fas avek bann nouvo devlopman ki pe arive. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil in organiz sa formasyon an kolaborasyon avek O Komisyon Britanik isi. Sa sesyon formasyon pe dirize par en eksper Britanik ki'n vin isi sorti Nairobi, Kenya. I dir sa en formasyon ki zot pe fer dan 16 pei dan larezyon. The importance of delivering training such as this in the Seychelles is twofold. One, to keep the population safe, and one, to keep the island itself safe. We can only do that through effective immigration controls. The less time we can focus on the genuine tourists, allow them to come in, increases the island's popularity and the wealth, the more time we have to spend actually catching the bad guys who wish to do the Seychelles harm. Modern slavery, human trafficking, abuse of legitimate routes is increasingly a problem in the world. We had the migration crisis not so many years ago. Unfortunately, we're still seeing a bit of it, and now after COVID relaxes and the world travel frees up a bit more, it is expected we will see much more. Ler i ti adres bann partisipan pandan sa rankont, Minis pour Zafer Intern, Errol Fonseka, ti demann bann zofisye imigrasyon ek Leta Sivil pour fer zot travay dan en fason profesyonnel, ki osi donn en bon limaz pei. One of the things I just would like to remind our immigration staff, in as much as we need all the skills in these very challenging times when we have multi threats, if you wish, coming into the border, we must never forget that we also are a tourism island. And in amongst all the movement, the majority of people that come here are tourists. So in being very observant, in using all the skills that you will be taught today, in using all this knowledge and all that, you mustn't forget the courtesy that we need to show to everyone that enters our border. The courtesy is so important. Your body language, your mannerism are all signals. It's not only what you say and how you say it, it's how you conduct yourself with our guests. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ekout plizyer ka ozordi, laplipar sesyon pa ti an piblik. Sel sesyon piblik ki'n annan ti apremidi avek avoka Daniel Bell. Msye Bell ti pe koz lo rankont ki Msye Mancham ti annan avek ansyen Prezidan René letan i ti retourn Sesel, ki komisyon i dir ki bokou son bann siporter ti santi ki i ti sanz son lapros apre. Dan son temwannyaz, avoka Daniel Bell i dir ki Msye James Mancham, ki ti dirizan Parti Demokratik, ti retourn Sesel apre koudeta lo lenvitasyon ansyen Prezidan Albert René. I dir ki sa letan kominote enternasyonal ti pe met presyon pour ki Sesel i fer retourn en sistenm miltiparti e ki Msye René ti santi ki i bezwen anvoy sa lenvitasyon. Msye Bell i dir ki sipor ki Msye Mancham ti pe gannyen depi erport ziska dan lavil ti kree en sans lafreyer pour dirizan sa letan ki ti kapab perdi pouvwar. Msye Mancham ti rankontre Msye René letan i ti ariv Sesel, e se sa rankont ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i dir ti sanz Msye Mancham, ki apre son bann siporter ti santi ki zot ti'n ganny abandonnen. La, Msye Bell i dir ki ti bezwen annan en keksoz ki ti'n ganny dir dan sa rankont ki ti demoraliz Msye Mancham. Par egzanp, i dir li pa tro kont lo mwan pour sekirite. Apre, i annan en lot keksoz osi, se ki ti fer li, ti dir li, Konmsi ki dan son group dimoun, dan son bann dimoun siporter, i annan ki li pe kas anba e ki pe organize pour fer li keksoz. Alor, Msye Mancham li, i napa lentelizans, konmsi mon dir lentelizans sekirite, bann soz parey avek li. Msye René, tou sa letan, i annan sa li. E sa ti demoraliz Msye Mancham. E Msye Bell in dir ki menm avek sa sanzman dan lapros, Msye Mancham pa ti aret travay, me i pa ti pe travay pour pran pouvwar, me plito pour ki i annan en rekonsilyasyon. Son gran regre li, sa lepok, se ki in vin prezidan en pei, ki sa pei in divize, ki in mal kalkile, in mal kalkile akoz in antre dan koalisyon, in ouver laport pour Msye René vini, in mal kalkil son keksoz, e sa pour li ti reste lo son leker. Ki pa'n kapab, dan serten fason, arive pour koriz sa desirir ki sa pep in soufer. E sete sa osi, dan lot fason, dan lot kote, ki'n afekte li son parkour politik antan ki politisyen, en politisyen, en senior politisyen dan lopozisyon. I pa en fighter pour kriye parey lot ki ti avek li la, Msye Ramkalawan. Msye Ramkalawan ti annan mwens siporter, me ti en pli gran fighter. Msye Mancham pa ti oze fight akoz i ti'n fini ganny dir ki, dan serten fason, nou pa la pour protez ou. The reconciliation was done with the people. Zot mantalite, lepep Seselwa in sanze mantalite, nepli sa mantalite avan ki zot dir ou koumsa. Ou pa tann dimoun konmela ki dir ou koumsa, mwan SPPF, mwan pa fer, nepli sa. Dimoun i war keksoz diferaman. Lontan dimoun ti semiz ble, semiz rouz ek semiz ver. Ozordi, dimoun i met sa kot anvi. Lazenes ozordi, sa se en, i vedir, i pa war sa kouler ki determin zot apartenans. I war sa kouler konman enn iniversel. Pandan son sesyon, Msye Bell in osi koz lo travay ki in fer konman en manm komisyon ki ti vin avek konstitisyon, e dir ki kontribisyon ki son parti ti'n anmennen ti konsantre lo drwa imen ki pa ti egziste avan. So all in all, you were happy with the outcome? Well, I tell you frankly, nou nobou sanz mantalite nou pep. Nou nobou sanz fason viv nou pep. Nou nobou sanz, me nou pran letan. Nou pe rode ki foresight, ki target, ki soz Msye Mancham ti annan, ou lir sa preamble. If you read the preamble of the Constitution of Seychelles, you would see where Mr Mancham was trying to go. Koze ladan ki en pei beni, the most beautiful country in the world, ki nou bezwen travay dan linite, ki nou bezwen isi, nou bezwen laba, me tousala focus towards, not today, focus towards tomorrow. Ankor en dimoun in mor an rezilta konplikasyon lye avek COVID-19. Sa i fer an tou 115 dimoun ki'n mor avek sa maladi. Deklarasyon Minister Lasante i dir ki bann ka transmisyon dan kominote pe kontinyen e sa i aplik pour tou distrik. E dapre bann dernyen lenformasyon Minister Lasante, bann ka COVID an mwayenn pandan 7 zour i zis par anba 50. Lanbasader Lasin pour Sesel, Madanm Guo Hui, in prezant en sek lavaler 20 000 dolar ek Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, Naadir Hassan. Letan i ti pe prezant sa sek, Anbasader Guo ti dir ki sa don i eksprim solidarite ki Lasin i annan pour Sesel dan son lalit kont pandemi COVID-19. O non gouvernman Sesel, Minis Hassan ti salye sa relasyon solid ki egziste ant nou de pei pour sa zes zenere. Sa i trwazyenm don ki lanbasader Sinwa i donn Sesel dan son lalit kont sa pandemi. Semenn pase, Madanm Guo ti donn en sek 10 000 dolar avek Minister Lasante. E an Zanvye sa lannen, Lasin ti donn en lot sek 20 000 dolar, touzour dan fon COVID-19. Lasin in osi donn Sesel bann lezot led pour lit kont sa pandemi, tel ki fournitir medikal e alimanter ki pa zis profit gouvernman, me lezot lorganizasyon. Anbasader sortan Kiba pour Sesel in dir satisfe avek son misyon konman anbasader son pei pandan sa dernyen 6 an ki in isi. Anbasader Juan Pino ti dir sa letan ki in al fer vizit adye kot Prezidan Ramkalawan ozordi State House. I ti akonpannyen lo sa vizit par son madanm. Anbasader Pinault ti osi dwayen kor diplomatik e in baze isi. In remersi Sesel pour son sipor dan bann forum enternasyonal ki'n vot kont sanksyon ekonomik ki'n annan kont son pei. In dekrir relasyon ant le de pei konman tre bon e in dir ki sa pou kontinyen parey ti ete oparavan dan domenn ledikasyon, lasante, lagrikiltir e lezot. Anbasader Pinault i kit pei Lendi e son sikseser pou prezant son dokiman akreditasyon byento. Realize all missions in Seychelles. When you know, we have in Seychelles more than 70 Cuban collaborators in the health, medicine. Our Cuban collaborators fighting, fighting every day against the COVID in the clinics, in the hospital, working, working every day and night, like attending the people of Seychelles and enjoys, like me, this hospitality and this very nice country and very nice people. Manm Lafors Defans Sesel, SPDF, e Lafors Franse ki baze La Réunion in termin legzersis Kato Nwar ki zot ti pe antreprann ansanm pandan sa dernyen 10 zour. Sa legzersis militer i annan pour bi ogmant leksperyans e kapasite bann solda pour fer fas avek aktivite ilegal lo lanmer, tel ki latak piratri, lapes ilegal e trafik drog ilegal. Seremoni klotir sa legzersis in fer apremidi dan prezans Prezidan Larepiblik ki osi Komandan Sef Lafors Defans. Legzersis Kato Nwar i fer tou le 2 zan avek bi ogmant konpetans dan lalit kont aktivite ilegal lo lanmer. Legzersis Kato Nwar ti konmans Lendi le 13 Septanm e ti fini yer, Merkredi 22 Septanm. Pandan sa legzersis militer ki'n fer pandan 10 zour, partisipan in ganny sans fer plizyer lantrennman dan lezer, lo lanmer e lo later. Partisipan in fer 7 zour lantrennman dan kan e 3 zour lo lanmer. Zot in esanz leksperyans e aprofondi konesans lo ki mannyer pour travay ansanm, si i arive ki i bezwen travay ansanm dan en misyon kont okenn aktivite ilegal dan lanmer Sesel ouswa dan larezyon. Apremidi, dan seremoni klotir legzersis Kato Nwar, ti annan en lesanz kado e remersiman lo tou le de kote. Prezan kot sa seremoni, apard bann partisipan, ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ki osi Komandan Sef Lafors Defans, Vis Prezidan Ahmed Afif, Sef Lafors Defans Kolonel Michael Rosette, Anbasader Franse pour Sesel Dominique Mas, Komandan Siperyer Lafors Franse ki baze La Réunion Laurent Cluizel, e lezot zofisye SPDF e Lafors Franse. Prive Guy Boniface in partisip dan legzersis Kato Nwar pour premye fwa, e i osi premye madanm ki pe fer lantrennman lafors spesyal koni konman Tazar. Training pour sa 10 zour ki Franse in la, en leksperyans pour nou tou, nou'n aprann bokou, e zot osi zot in aprann bokou de nou. Sa ki zot in montre nou, i pran lavans pour mwan menm e pour mon bann lezot koleg osi tou, dan lefitir. Komandan Siperyer Lafors Franse i dir i satisfe avek fason ki legzersis in ale. Cette expérience est très fructueuse et très prometteuse surtout. Fructueuse parce que l'exercice qui a été conduit entre les forces françaises et seychelloises a été bien conduit, avec un bon niveau d'interopérabilité et des hommes et des femmes très engagés sur leur mission. Et c'est une expérience prometteuse parce que nous savons quels sont les axes sur lesquels nous devons poursuivre le travail pour encore nous améliorer. Je pense qu'il y a de très nombreuses leçons à retenir. Il y a des leçons tactiques, des leçons techniques, des leçons humaines. Les leçons tactiques, elles portent sur la coordination des différents mouvements, la capacité à conduire des manœuvres impliquant des capacités dans la troisième dimension, des capacités en mer et des capacités à terre. Responsab lantrennman kot SPDF, Kaptenn Dave Mathieu, i dir legzersis Kato Nwar in en sikse. Nou'n kapab realiz tou nou bann lobzektif ki nou ti'n set. E dan lapremidi la, nou'n zwenn, nou'n debrief sa legzersis an antye, depi le 13 ziska ozordi bomaten. Nou'n vwar le o e le ba, de tou le de kote. E tousala nou met ansanm pour nou kapab fer amelyorasyon lo la dan nou prosen legzersis ankor dan 2 mwan ki nou pou fer lokalman antre nou personnel SPDF. Si sa pandemik nou ladan i amelyore, petet ankor dan 2 an, nou a kapab war sa vre legzersis Kat o Nwar ki nou sipoze. E lo son kote, Sef Lafors Defans Sesel, Kolonel Michael Rosette, i dir ki sa legzersis i ede teste lefikasite SPDF. Swit a lantrennman, nou'n idantifye bann defayans ki egziste an term pour lantrennman e an term lekipman osi ki manke. Nou pou travay lo la pour nou kapab vin pli o nivo, si oule. E si oule, nou vwar, letan nou travay avek en lafors etranze, parey Franse, nou preske menm nivo. E sa i montre nou nivo ki nou'n arive o nivo larezyon, petet enternasyonal osi. Vwar en pe ki mannyer legzersis in ale. E nou'n vwar pour dir ou bann solda in fer vreman byen e menm plis ki nou ti pe ekspekte. Ki mesaz ou annan pour anvoye pour zot? Mon felisit zot akoz in pran bokou letan pour nou kapab prepar zot, antrenn zot, e zot osi, par zot zefor personnel ki zot in mete dan sa bann lantrennman, se sa ki anmenn rezilta ozordi. E mon krwar nou pare pour fer okenn loperasyon, swa nou menm oubyen konzwentman avek en lot lafors, Franse ou lezot o nivo larezyon. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, pou partisip dan 76yenm Lasanble Zeneral Nasyon Ini ki'n konmanse sa semenn kot Headquarters Nasyon Ini, New York. I osi annan lezot levennman ki pe fer an liny avek Lasanble Zeneral Nasyon Ini ki Prezidan in partisip ladan. Yer, Prezidan Ramkalawan ti adres en konferans o nivo ki ti enkli Sekreter Zeneral Nasyon Ini, Antonio Guterres, bann sef deta e gouvernman pour komemor 20yenm laniverser ladopsyon Deklarasyon Gran Konferans Nasyon Ini kont rasizm, diskriminasyon rasyal e zenofobi. En konferans ki ti fer 20 an pase dan lavil Durban, Sid Afrik. Sa deklarasyon i mye koni konman Durban Declaration oubyen Deklarasyon Durban. Dan son ladres virtyel, Prezidan Ramkalawan i dir ki sa diversifikasyon rasyal sosyete Seselwa i nou lafors, e pour sa nou konsider nou konman en model pour larestan lemonn. Prezidan i dir i non selman zot devwar konman bann dirizan lemonn pour lit kont rasizm, me avan tou konman en sitwayen pour kontinyen lalit kont rasizm dan tou son laform. Prezidan i azoute ki 20 an apre son ladopsyon, Deklarasyon Durban i reste touzour sa fey de rout iniversel ki ankor relevan pour reisi met en lafen avek tou kalite form diskriminasyon. 20 years after the adoption of the Durban Declaration, and despite the progress that has been achieved, discrimination in its various and insidious forms perdures. It is our duty and obligation, not only as leaders, but also as ordinary citizens, to combat it. 20 years after its adoption, the Durban Declaration remains as relevant as ever. It continues to provide an all-inclusive and universal roadmap to address an end to intolerance, racial and other forms of discrimination and prejudice throughout the world. Human dignity continues to be flouted and trampled upon. Racism and other related acts of intolerance occur on a daily basis all around the world. The theme chosen for the 20th anniversary of the adoption of the Declaration provides us with the opportunity to reflect on the process to achieve a world free from racism and intolerance. Acceptance and recognition of the evils of the past are the fundamental steps to commence the route to forgiveness and healing. But laudable as this is, it is not enough. Institutional reforms are required, as amends need to be made for centuries of racial oppression, exploitation and discrimination. There is also a need to provide reparations to victims and their descendants. As a state party to several human rights treaties, my government believes in the need to pursue justice and promote inclusion to uphold the dignity and the human rights of all individuals. We are a multi-ethnic country. We trace our origins to Africa, Europe, and Asia. Seychelles celebrates her diverse heritage. Our diversity makes the strength of our unity, and we do consider our society to be an example to the rest of the world. Let us on this day recommit our efforts and intensify our political will for real action to prevent and combat racism and all other forms of discrimination. Let us recommit ourselves to the full and effective implementation of the Durban Declaration and Programme of Action. We have all the tools at our disposal to do so. We cannot allow this situation to prevail for another 20 years. E nou pou abord sa size 76yenm Lasanble Zeneral Nasyon Ini dan nouvel enternasyonal. Sesel in perdi enn bann pionye lendistri tourizm, sa i Madanm Myriam St Ange ki ti kit nou pandan wikenn. Son lanterman in fer apremidi kot legliz Notre-Dame de l'Assomption, La Digue. Myriam St Ange in travay dan lendistri tourizm son lavi antye. I ti konmans Sid Afrik kot i ti en executive housekeeper pour plizyer lannen kot lotel Royal and Edward ki baze obor lans Durban. Letan i ti retourn Sesel, i ti travay avek son papa, Carl St Ange, kot biznes lafanmir, lotel Cabane des Anges, lo La Digue. In osi travay avek son frer Alain St Ange e son madanm Ginette kot Auberge Louis XVII, letan ki lafanmir St Ange, Georges ek Ferrari ti pe zer sa restoran ek pti lotel. Apre sa, li avek son de garson, Carl ek Sydney Mills, ti transform lakour lafanmir St Ange an en pti lotel, Château Saint-Cloud, en lotel lafanmir, byen koni pour son batiman ki'n gard sa karakteristik letan kolonyal. Myriam St Ange ti mor Sanmdi le 18 Septanm, 4 zour apre son 74yenm laniverser, e i ti mor antoure par son de garson, son bann frer e zot bann fanmir. Son lanterman in fer apremidi kot legliz Notre-Dame de l'Assomption, La Digue. Nou'n aprezan ariv a lafen nouvel. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.